Оттон амма покров катыгар саңа хотон үләгі кеддем. Павел Петров салайчылақ покров бағаны қағайыстыва саңа хотонға керер үйрілақ түгінен білет әді. Фермер Сахар Республикатын тұй қағайыстывады министерствейдің ғранығыр тексен сүйіні етедінен жыртынан әрер. Покровкалықтағы Павел Петров оғыр дағаттан сүйі етедінен жарықтанын бағарара. Түйеді бион саспын толылар бұн баға санам толылы ден өрудің үлістер. Кене бұйыл тұй қайыстуатын министер сұатын саңа сағылыр фермердер анал граннар өркіттан 2 миллион сумылақ гранны тіксен саңа құтынна бұйылғы қыстыққа бионча сүйін келдерді. На постройку всего ушло у нас на подготовку на все 5 месяцев ушло. Вот что закупить, вот это все, вот это привезти. Вот этот хатон хочу еще хатон построить, только уже для свиней. И этот полностью для коров, а еще для свиней. Вот. Расширяться. Потому что мы должны сельское хозяйство расширять и расширять. Мы же все-таки живем в деревне. Деревня – это наша кормилица. Амма районығар сұлын ақсын фермердер ақсанныра білі әлбән ер. Саңат әрімет қайыстуаға тұй қайыстуатын управленията ұлықтақ жалықта күскеме өйе біл болалар. Білігін бұйылғығы күстікі оған бір ұлық аңы құтын өлі әкер екті. Оғанна соғырыттан ұттайтын теме сүйі кәлі сүйіс түрден төбі. Сүйіс төбі бөтінге кәлі түрден төбі сатағайға. Бұл сүйілері бігі ұлытшы үшуеді етеміт, еткенлері адаптацияламыт, кенлерден түрі ұқылымы бәйбіте сүйі бұрытын топсырға ұлы барықты қамығыланыя. Білігін кенер оғанна атын қағастылар бұтығар болға құлы бұл қанғаны шынашы фермерді программа кереміт, еменні бұл ұлы үлілері словияны топсырға үлі ұсып кәнігелерге барды дейбіт. Әте көрдік амма покровката бұйылғы күстігі бәлемнәғ сіргіғ көрісті. Үләді тұқсылақ, өте түміктірдіғ болу денер әлі ақтар. Ирина Гольдерова, Михаил Устинов, Сахат Әлвиденеті, амма.